Ibá Arvision News. Aijja 19 tarík Julai 2013, cúkkurbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 2013 Julair 19 tarík Bormar azadilla jan kurban goijjé dé Bouchou Aung San tarár yador mazé Rengunor zaga zaga hár tonzimor maincé perecanir din banaiyé. 1947 Julair 19 tarík beinna 10 bazi 30 minitor mazé Bormar azadilla kucíc goijjíl dé Bouchou Aung San tará miting gorédde ottót Kullung Usor faáñti ókkole zai ítararé guli mari mari félaiyé. E dinoré Bormar mazé Azani Ni buli hoi fottí bosór Julair 19 tarikor mazé perecanir din bana. Bouchou Aung San tararé yad gorí fottí bosór Julair 19 tarikor mazé perecanir din banaitó, lekin gelle hoó bosóror mazé endilla bana no za. Lekin e bosór Bormar bout zagar mazé Bormar decóitta ókkol, hár tonzim ókkol, hár koum ókkole miliyéne beinna 10 bazi 30 minitor mazé Bouchou Aung San tararé 2 minit fán yad goijjé. Bormar azadi hásti ókkolor hóboror mazé yó bicí maincé zaiyéne ziyarot goijjé goi. Ére musolman duizon accíl dé Abdul Razak edde Yebo Kothui, ítarar hóboror mazé yó ítarar egana guccí edde oinno decóitta manúic ókkol zaiyéne ziyarot goijjé goi. Ar duniyair oinno dec ókkolor mazé yó zere zere Bormar manúic ókkol foóñiccé goi, Bormar decóitta ókkol, koum ókkol foóñiccé goi, ére yó Julair 19 tarikor din beinna 10 bazi 30 minitor mazé 2 minit fán azadir hásti ókkol, azani ókkoloré yad goijjé. Bangladecor pasport dóri Saudi Arabiyar mazé aiccé dé 5 lak lóti Rohingya musolman ókkoloré Bangladecor hókumotottí hás sabut nelai dibálla bafer buli Bangladec baár decor Labour Minister Khandker Musharraf Hussaine gelle budbare hoiyé. 5 lak Rohingya inoré Bangladecóitta maniyéne honókkan sabut nelai dibou de no, Bormar decóitta maniyéne nelai dibou buli yó hoiyé. Saudi Arabiyar mazé mozdur sinno kard sára Bangladecor pasport loiyéne aiccé dé Rohingya musolman ókkoloré ID kard nelaibálla Saudiyar hókumote dorhás goijjé dé yíanor mazé bafi zar buli Khandker Musharraf Hussaine gelle budbare BBC re hoiyé dé. Gelle bosór 2012 Junor 3 tarikor mazé tobliki musolman 10 zonoré berahámir sáte mari félaiyé dé endilla andacá laiggé dé só zonoré fulice dóri félaiyé. Mamala yían ói ek bosór baade andacá lagedde ínoré fulicor zimmadar ókkole dóijje dé. Ei só zonoré gelle 17 tarik budbaror din dóriyéne Tenduir ziyolor mazé nigge goi. Andacá goijjé dé háñt zonottí ezzon dáiye goi, só zon dórat foijjé buli háñsa hóbor neladde U Win Naing e boyan goijjé. Dórat foijjé dé ín óiye dé Win Naing hoóde Mongbu, Kuli Mong hoóde Thun Naing, Ko Thain Zaw, Poksi hoóde Mithai Thun, Thun Win hoóde Baji, Shwe Mong, ítara só zonoré ehón Tenduir ziyolor mazé bon gorí raikké. Gelle bosór mamala yían óiye lóti hókumotor zimmadar ókkole honókkiyaré no dóre dé yíanolla bicí maincé sual ókkol goijjé. Ítararé dóijje dé ín ó Arakanor hókumotor zimmadaror torfótti dóijje dé no, Bormar razdán Nepirottí hás fulic aiyéne dóijje dé. Gelle bosór 2012 mazé yó 30 zon maincóre mataiyéne fusár asár loiyé, lekin honókkiyaré seza no de. Ehón ek bosór baade endilla dóijje dé yíanor mazé bicí maincé nozor di raikké. Ekkaf Táke Piñkung farar mazé táke dé wokil U Kyaw La Aung hoóde Muhammod Kasim, boc 74 bosór, íbaré 2013 Julair 15 tarik duñijja 12 baze Ekkaf 1 nombor gañratottí inspektor edde oinno duizon aiyéne dóri nigge goi. Ekkafor mazé Rohingya ókkol gór duar sára kemor mazé táke dé, ére immigrationor zimmadar ókkol aiyéne Bangali buli hoi estemal goijjé dé, yíanor mazé Rohingya musolman ókkol loi, immigrationor zimmadar ókkol loi urustu loiyé. Ínor fisali wokil U Kyaw La Aung hoóde Muhammod Kasim asé buli hoi andacá gorí dóijje buli hóbor diyé. Baár decottí gorba aiccé U Kyaw La Aung loi dola óito mone hoór, hotá fusár loibar asé buli hoi inspektore góror mazé goliyéne dóri nigge buli górolaye hoiyé. Ekká fua mazé Amerikar embasi Derek Mitchell accíl de ottór mazé Musolmanor torfótti fañs zonoré mataiyéne mocuwara goijjíl. Kintu sair zonoré yar age dóijje, baki ezzon accíl de Muhammod Kasim hoóde U Kyaw La Aungoré yá dóijje de. 1982or niyomor intizamolla manúic gonedde ere Rohingya Musolman ókkolor zagar mazé Bangali buli hoi estemal goijjé de yíanolla Rohingya Musolman ókkole kobul nógoré, ziyánolla buli urustu loiyé ínor fisali Rohingya elómdar ókkolor hát asé buli tháariyéne wokil U Kyaw La Aung hoóde Muhammod Kasimoré dóijje buli yó hodúne antas gorér. Mondur elakar mazé Mondur hókumotor zimmadar ókkole 144 karfiure ammotta barái diyé. Mondur elaka fara ókkolottí Mondur mazé aza goraf agullóti násaka ókkole bon gorí raikkíl. Setarattí zoruri saman ókkol kinibálla ar besibálla bicí muckilor mazé accíl. Ítararé gelle bosór Julaillóti násakaye aza bon gorí raikké dé. Karfiu íba mozin ze elakar mazé karfiu lagaiyé, é elakar mazé fañs zonor uore dola ói nofaré buli siyasotdan uggúaye hoiyé. Ar ze karfiu Arkanor mazé lagaiyé íba sirif Rohingya Musolman ókkololla, oinno Buddhist ókkololla no buli yó hoiyé. Ar mosjid edde modrasa ókkol aijjó bon. Ziyánolla mosolli ókkole nomás fori nofaré ar foróinna fuain ókkole fonná fori nofaré. Romzanor macór mazé uddúa Rohingya Musolman ókkol mosjidor mazé zai ebadot gorí nofarér. Bormar mazé fozzat óiye dé oinno zaga ókkol Mekthila, Okke, Laco, Ikka Musolman ókkole ebadot goríballa mosjid hodún kúli diyé ar ebadot goríballa ijazot diyé. Lekin Mondut zere niki Rohingya Musolman ókkol bicí asé, ikká aijjó mosjid kúli node. Bormar mazé dórmor azadi asé buli hoi kanun asé dé íba mozin Bormar mazé asé dé oinno zagar Musolman edde Arkanor Musolmanor mazé forók buli siyasotdan ókkole hoiyé. Iín óiye dé Arvisionor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.